Кӕд искуы кафты аивады басгуыхтысты, уӕд Цӕгат Ирыстоны дӕр. Кафты ӕппӕтдунеон боны нӕ республикӕйы аивӕдты лицейы стӕй Гергиты Валерийы номыл училище йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ студенттӕ бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбоны концерт. Сценӕйыл равдыстой алыгъуызон кӕфтытӕ, бирӕтӕ дзы адӕмы рӕгъмӕ рахастой цалдӕр кафты. Куыд рауад концертон программӕ ӕмӕ цас разыйӕ баззадысты ахуыргӕнджытӕ сӕ хъомылгӕнинӕгты ӕнтыстдзинӕдтӕй, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Канд Михайловскӕйы дыргъдӕтты ӕмхӕларады хабӕрттӕ йын нӕ бабар кодтам ӕмӕ йын дӕттӕм ныхасы бар. Нӕ республикӕйы аивӕдты лицейы концертон зал цӕхӕртӕ скалдта ирд ахорӕнтӕй. Йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ сарӕзтой ӕппӕтдунеон кафты боны кадӕн концерт. Ӕрмӕст кафынмӕ куыд сӕрӕн сты, уый нӕ равдыстой, фӕлӕ ма сӕ зӕрдӕйы ахаст дӕр. Залы къах бавӕрӕн нӕ уыд. Уазджыты дисы бафтыдтой алы адӕмыхӕттыты кӕфтытӕй. Сценӕйыл сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой куыд иугай, афтӕ къордтӕй дӕр. Бирӕтӕ дзы адӕмы размӕ фыццаг хатт рацыдысты. Мы сегодня показывали матросский танец, танцевали матросский танец. Мы готовились очень долго, где-то месяц там. Мы оставались после репетиции, занимались индивидуально. Мне очень понравилось, как мы сегодня выступили. Перед выходом на сцену я очень волновался. Волновались, но у нас и получилось. Мах абон равдыстам тӕтӕйраг кафт. Ацы кафт бирӕ цӕттӕ кодтам мах. Сабитӕ бацӕттӕ кодтой куыд адӕмон кӕфтытӕ, афтӕ зындгонд балеттӕ «Щелкунчик» ӕмӕ «Лебединое озеро»-йӕ скъуыддзӕгтӕ дӕр. Алы кафт дӕр уыд цымыдисаг ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Алчидӕр дзы архайдта йӕ уӕнгты фезмӕлды мидис раргом кӕныныл. Ӕмӕ сын уый ӕнӕмӕнг бантыст. Абон сын уыд ӕцӕг бӕрӕгбон. Сӕ хъомылгӕнинӕгтӕ сӕхи сценӕйыл куыд равдыстой, уымӕй сывӕллӕтты ахуыргӕнджытӕ баззадысты разыйӕ. Мӕн фӕнды фыццаджыдӕр мӕнӕ абон ацы кӕстӕртӕ кӕдон рацыдысты абон сценӕмӕ, уыдонӕн сӕ фыццаг рацыд уыди. Акафыдысты хӕххон кафт ӕмӕ дагестайнаг кафт. Ӕмӕ мӕнӕ ӕнхъӕл куыннӕ вӕййы лӕг, афтӕ дзӕбӕх акафыдысты, стӕй мӕнӕ публикӕ афтӕ къухӕмдзӕхсын кодтой ӕмӕ мӕхи зӕрдӕ суынгӕг и. Сочи уыдыстӕм фестивалы ӕмӕ уым тынг гыццыл сабитӕ дыккӕгӕм, ӕртыккӕгӕм кълас кафыдысты. Ӕмӕ загътой, зӕгъын, уыцы махӕй стырдӕр скъола никӕмӕн и. Мӕ зӕгъын, махмӕ та гыццылтӕ сӕ нӕй. Ӕмӕ куы рцыдтӕн уырдыгӕй, уӕд мӕнӕ цыппар мӕй рацыди. Мӕ цыппар мӕймӕ мӕнӕ хӕххон кафт цы гыццылтӕ кодтой, уыдон сты второй, третий класс. Бӕрӕгбоны концерты ма архайдтой Гергиты Валерийы номыл аивӕдты училищейы студенттӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы паддзахадон ансамбль «Алан» дӕр. Концертӕй разыйӕ баззадысты сабиты ныййарджытӕ ӕмӕ сӕ зондамонджытӕ дӕр. Мне очень приятно, что у нас... Тынг ӕхсызгон мын у, афтӕ бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ нӕм кӕй ис, уый. Фӕнды мӕ, цӕмӕй ӕппӕт хореографтӕ дӕр уыцы курдиӕтты рӕзтыл, сӕ бон куыд у, афтӕ архайой. Нӕ рауагъдонтӕй бирӕтӕ кусынц канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕнты дӕр. Уыимӕ ма дзы бирӕтӕ кусынц зындгонддӕр хореографион къордты. Зӕгъын ма мӕ фӕнды уый, ӕмӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ ӕнтыстджынӕй кусынц сабитимӕ. Тынг зӕрдиагӕй архайынц, цӕмӕй сывӕллӕтты арӕхстдзинад бӕрзонддӕр кӕна. Ацы бӕрӕгбоны концерт лицейы фыццаг хатт не сарӕзтой. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сабитӕн хӕссы стыр пайда. Сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты цинӕн та кӕрон нал вӕййы сабиты ӕнтыстдзинӕдтӕм кӕсгӕйӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.